Aphungu a nyumba ya Malamulo omwenso ali mu komiti yoona bajeti komanso ndondomeko zachuma za dziko lino ayamba kunyanyala komanso kukana zokambirana zomwe komiti imayembekezeka kukhala nayo tsiku la lero, ndipo iwowa akukana kuchita Gwengwe yemwe ndi chairperson wa komiti, ndipo komiti imayembekezeka kukumana komanso kuchita zokambirana zawo lero pa 3 February mchaka ichi cha 2026. Komano amene akunyanyala zokambiranazi ndi aphungu a nyumba ya Malamulo omwe akuyimira chipani cha Malawi Congress Party, ndipo izi zachitika kusatira kwa kumangidwa kwa Gwengwe limene zachitika Sunday masana. Ndipo amene wa Gwengwe akuyembekezeka kuonekera ku bwalo la milandu pamodzi ndi Samukawale lero. So zinthuzi zikuoneka kuti zabampana, kunena kuti amene wa Samukawale komanso Gwengwe ali kumene kusungidwa ku polisi, pamene Gwengwe ali mmodzinso mwa anthu amene amatenga gawo lalikulu mu komiti yoyendetsa zachuma ku nyumba ya Malamulo, makata kamba kuti iwo ndi chairperson. So malingana ndi malamulo a dziko amalola kunena kuti ngakhale munthu wamangidwa koma ngati uli mu komiti yoona zachuma ku nyumba ya Malamulo umayenera kutulutsidwa ndi kukachita atendi msonkhano okhuza zokambiranazo. So amene ali achipani cha MCP kukana komanso kunyanyala kuchita nawo nkambirano chifukwa cha kumangidwa kwa amene wa Gwengwe omwenso nawo akuyembekezeka kuonekera lero ku bwalo la milandu, pamenenso komiti ikuyembekezeka kuchita zokambirana zawo lero. So video imene mukionayo ndi ya mamembala a chipani cha MCP amene ndi pafupifupi 5 omwe ali mu komiti imeneyi ya budget ya nyumba ya Malamulo amene akunyanyala kuchita zochitikazi. So ngani yayikulu imene anthu akufuna ndiyo yonena kuti amene wa Gwengwe amene atulutsidwe kuti akachite nawo atendi mkumanowo ndi kukambirana zoyenera kuchita, popeza iwo ndi chairperson kumene ku komiti yoona zachuma komanso kuyendetsa nawo komiti imeneyi ya ku nyumba ya Malamulo. So malingana ndi boma padakali pano palibe chilichonse chimene alankhulapo komanso kuchita pakunyanyala kwa anthu amenewa, chifukwa china zoti boma padakali pano likupitirizabe kuwasunga, ndipo palibe chilichonse chimene akambapo chokhuza nkhani ya kuchitana kulaidi kapena compromise imene ilipo pakati pa amene wa Gwengwe omwe amayembekezeka kukachita atendi ku meeting iyo, ndipo padakali pano boma likupitiriza chiganizo chawo chopitabe kuti amene wakaonekere bwalo la milandu. So nkhani yayikulu ndi imeneyo, kusatira kumangidwa kwa anthuwa ndi umene kwazisanso zinthu zina kunyanyala ndi zina zotero kwa mamembala ena pa nkhani imene. So through comment section ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu kuti kodi imene mukionera nkhani imene boma linalika lichitepo motani, popeza boma likuwasunga anthu chifukwa cha milandu komanso komiti wafuna kuti akachite zokambirana kodi choyenera kuchita ndi chiti pamene papa boma lidayenera lipange motani. So through comment section ndipo ndingadziwire komanso kumva maganizo pa nkhani imeneyi. So chinthu china chimene afotokoza anthu anena kuti sonawo ali ndi mantha kunena kuti mwinanso akhoza kumangidwa. So mantha awo akuyenera akhalepo ngati adalakisa. So timve maganizo anu through comment section pajatu tikhalira yomweyo kukacha nkhani zake ndizokhuza kumangana choncho tisatope ndi malipoti okhuza kumangidwa kwa anthu osiyanasiyana, tikhalabe tikumva mayina ambiri chifukwa choti mukuonesesa akutsalabe ndi kuti mwinanso Hey,
so anthu ena amene timve pakatipa kuti awa atu apitanso nawo akaonekera akuwasunga kumeneko kayenda kumaula kuli konseko kumene akhale akuwapitisako. So through comment section monga kamba kale timve maganizo anu ndipo video ya mtsiku lero mudali ndine wano nthawi zonse Mike Thompson ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikhala timakonzerani pano pa Sam Marvita YouTube channel. Bye.